Maluk haree-na'in televizaun GMN TV, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Loron di'ak ba ita-boot sira, espera katak loron ohin bele lori mudansa foun ba ita hotu ne'ebé hala'o ita-nia moris iha ne'ebé de'it. Hamutuk ho ha'u ohin konvida ita-boot sira atu selebra hamutuk Loron Juventude Nasionál. Loron Juventude Nasionál monu iha dia 12 de novembro. I tuir kalendáriu igreja nian, dia 12 de novembro mós igreja selebra memória São Josafat nian. São Josafat ema ida ne'ebé ke koñesidu, bispu ida ne'ebé ke brani tebetebes, fó nia an, fó nia tempu hodi halo buat ne'ebé di'ak iha moris. I nia la ta'uk ema ida. Nia la ta'uk ema ida, nia fiar metin ba Maromak ida ne'ebé fó moris ba nia. Katak iha situasaun hotu nia laran, Maromak sempre la'o hamutuk ho nia. Atu haklean kona-ba ita-nia reflesaun ida-ne'e, ha'u sei lori ita hotu ba hamutuk, ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir hosi Evanjellu São João, kapítulu 17, versíkulu 20 to'o 26. Iha tempu ne'ebá, Jesus foti matan ba lalehan, hodi harohan nune'e: Aman Santu, ha'u la harohan de'it ba eskolante sira-ne'e, maibé ha'u harohan mós ba sira ne'ebé sei fiar ha'u tan sira-nia liafuan, atu sira hotu-hotu sai ida de'it. Ha'u Aman, nu'udar Ita horik iha ha'u, ha'u horik iha Ita, nune'e mós sira horik iha ita rua, atu mundu fiar katak Ita mak haruka ha'u mai. Ha'u fó ona ba sira naran boot ne'ebé Ita fó mai ha'u, atu sira sai ida de'it, nu'udar ita rua ida de'it. Atu ha'u horik iha sira, Ita horik ho ha'u, no sira sai laran ida de'it, atu nune'e mundu hatene katak Ita mak haruka ha'u mai, no ha'u hadomi sira, nu'udar Ita hadomi ha'u rasik. Ha'u Aman, sira ne'ebé fó mai ha'u, ha'u hakarak atu iha fatin ne'ebé ha'u hela bá, sira mós hela hamutuk ho ha'u. Ha'u hakarak atu sira haree ha'u-nia naran boot, naran ne'ebé fó ona mai ha'u, tan Ita hadomi ha'u molok mundu Ita hakiak. Ha'u Aman Santu, mundu la hatene Ita, maibé ha'u hatene ona Ita, no sira-ne'e hatene ona katak Ita mak haruka ha'u mai. Ha'u halo sira hatene Ita naran. Ha'u sei halo sira hatene liután Ita naran, atu sira bele hadomi Ita, nu'udar Ita hadomi ha'u, atu ha'u horik iha sira. Maluk haree-na'in televizaun GMN TV no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak Na'i Jesus Kristu hadomi. São Josafat ema ne'ebé brani. Nia hala'o nia knaar nu'udar joven ida, hanesan ema foin-sa'e ida. Hosi hahú, nia fó nia tempu tomak hodi aprende buat barak. I nia la ta'uk atu defende buat ne'ebé loos. Nia la ta'uk tanba nia fiar katak Maromak hamutuk ho nia. Hanesan ohin ita rona liafuan murak ne'ebé foti husi Evanjellu São João, katak Maromak ita Na'i Jesus Kristu rasik reza ba eskolante sira, inklui sé-sé de'it mak fiar iha nia. Reza atu hotu-hotu hamutuk, hodi tau konfiansa iha buat ne'ebé ita bele halo. São Josafat fó ezemplu di'ak mós ba ita-nia joven sira, ba ita hotu. Liuliu ne'ebé ita selebra sira-nia loron ohin. Ita-nia joven sira mós momentu ne'ebá sira iha konfiansa ida ne'ebé boot ba Maromak. Sira la'o fiar ida ne'ebé ke boot ba Maromak. La'o fiar ida ne'ebé kle'an. Katak sira la mesak, Maromak la'o ho sira. Maromak sempre harohan ba ita sira ne'ebé sei la'o iha mundu. Liuliu nia tau matan, nia iha atensaun ba ita, tan ne'e ohin dehan Maromak ne'e reza ba ita. Nia la husik ita mesak. Nia akompaña ita, i nia reza ba ita ida-idak, atu iha ne'ebé de'it ita labele la'o sala dalan. São Josafat, nia la'o iha situasaun ne'ebé hanesan. Nia situasaun ne'ebé ita bele dehan hasoru difikuldades ne'ebé boot tebetebes, maibé nia tau nia konfiansa iha Maromak. Ita-nia joven sira uluk mós hanesan, sira ne'ebé luta uluk mós hanesan. Sira tau konfiansa iha Maromak, i ho Maromak nia tulun, nia bensaun, ikus mai sira bele avansa, i ikus mai sira bele defende, ikus mai sira fó duni sira-nia an atu liberta rai ida-ne'e. Hein katak joven sira barak mós banati tuir São Josafat atu bele sai ezemplu ba ema hotu-hotu. Iha ne'ebé de'it, iha situasaun saida de'it. Maluk haree-na'in televizaun GMN no rona-na'in Rádiu FM Nasionál, mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Jesus ohin Evanjellu, nia harohan ba ita hotu. Liuliu atu ita hamutuk. Kuandu ita hamutuk ho Maromak, sé mak sei sobu ita? Ita haree ita-nia esperiénsia, ita-nia joven sira ne'ebé luta ba nasaun ida-ne'e. Sira iha unidade ne'ebé ke boot. Sira la'o hamutuk iha situasaun ne'ebé difisil. Ho objetivu ida de'it, mate ka moris ukun rasik an. I sira fiar metin ba Maromak ne'ebé fó moris. Katak Maromak ho ita, ita sei la ta'uk buat ida. Kuandu ita haree esperiénsia sira-nian iha tempu ne'ebé uluk, sira-nia unidade tebetebes. La'o ba ne'ebé hamutuk. Han, hemu, reforsa malu, suporta malu iha situasaun ne'ebé difisil. Hanesan ohin Jesus nia orasaun. Jesus ho Aman ida de'it. Jesus hakarak mós ita ho nia ida de'it. Jesus hakarak atu ita ho ita mós ida de'it. Ida de'it atu apoiu malu iha situasaun hotu. Nu'udar joven, ita mós tenke iha hakarak hanesan ne'e hotu. Ita mós tenke iha hakarak ida ne'ebé hanesan mós Jesus nia orasaun ohin. Ita hotu tenke iha unidade ba malu. Tenke kria kondisaun ida ne'ebé hakmatek, kondisaun ida ne'ebé pás, atu ita bele luta ita-nia rai, ita-nia situasaun, ita-nia nasaun ida-ne'e. Dala barak ema kritika ita nu'udar joven. Imi joven la halo buat ida. Tanba saida? Tanba ita la uza tempu didi'ak hodi halo buat ne'ebé loos. Ita lakon ita-nia tempu barak hodi halo buat ne'ebé la tuir buat ne'ebé Maromak hakarak. Ita estraga ita-nia an ho hahalok ne'ebé la di'ak. Ita estraga mós ema seluk nia moris. Liuhosi ita-nia hahalok sira ne'ebé ita kria rasik, ou ita kria iha grupu, hodi estraga ema seluk nia moris. Tan ne'e Jesus dehan, ha'u reza ba imi, atu imi sai ida de'it ho ha'u. Ida de'it ho Maromak katak ita tenke hanoin hanesan Maromak hanoin. Ita tenke hala'o ita-nia knaar hanesan Maromak hakarak atu ita hala'o. Ita buka oinsá atu hatutan Maromak nia domin ba ema hotu hanesan Maromak halo mai ita. Jesus reza ida-ne'e atu ita hotu sai ida de'it. Hanesan Jesus ohin dehan, ha'u hakarak iha fatin ne'ebé ha'u hela, imi mós hela iha ne'ebá. Katak Jesus hela iha fatin ne'ebé, ita mós tenke hela iha ne'ebá, wainhira ita hakarak halo buat ne'ebé di'ak ba ema seluk. Ita halo buat ne'ebé di'ak ba ema seluk, halo buat ne'ebé loos ba ema seluk nu'udar joven, hatudu iha ne'ebá katak ita Jesus Kristu nia eskolante duni. Hanesan São Josafat nia ezemplu. Nia hatudu nia an nu'udar Jesus Kristu nia eskolante ida. Ne'ebé fó nia tempu barak hodi aprende buat oioin, hodi aplika iha moris, halo buat ne'ebé loos iha moris ba ema seluk. Nia prezensa de'it halo ema seluk muda nia moris. Halo ema seluk muda sira-nia moris, hosi aat sai di'ak, hosi nakukun ba naroman. Ita nu'udar joven mós hanesan. Jesus reza atu ita sai ida de'it, atu ita-nia prezensa iha ne'ebé de'it, prezensa ida ne'ebé lori ksolok ba ema. Lori hakmatek ba ema, lori dame ba ema. Ita-nia prezensa tenke lori bensaun ba ema. Ita mosu iha ema seluk nia leet nu'udar joven, labele mosu hanesan ameasa, maibé mosu hanesan bensaun ba ema. Kuandu ema haree ita, haree ita-nia moris, haree ita-nia hahalok ne'ebé di'ak, sira sempre hahi'i Maromak ne'ebé fó moris. Katak ema ida-ne'e mós Maromak nia oan, ema ida-ne'e mós Maromak nia oan loloos, joven ida ne'ebé di'ak, joven ida ne'ebé furak duni, tanba nia hatudu ezemplu ne'ebé di'ak, la'ós de'it ba ema ida rua, maibé nia hatudu nia hahalok di'ak ba ema hotu. Ita hein no espera katak ema nia kritika sira ne'ebé ita rona loron-loron, dehan katak joven mak estraga nasaun, joven mak estraga família, ida-ne'e labele ita rona tan. Labele rona tan liafuan sira hanesan ne'e. Maibé pelumenus ita rona ema ko'alia dehan joven mak futuru ba nasaun. Joven maka ai-riin nasaun nian. Joven mak futuru ba família no ba ema seluk. Ita hakaas an atu Jesus Kristu nia orasaun ohin bele metin nafatin iha ita, hodi ita fiar katak Jesus Kristu nia reza ba ita, ita nunka halo aat ba ema seluk. Ita fiar katak Jesus Kristu nia akompaña ita, hamutuk ho ita, ita nunka hanoin aat ba ema. Ita buka atu hakaas an, atu loron ba loron, ita mós bele sai bensaun ba ema seluk, hanesan Jesus sai bensaun mós ba ita, Jesus akompaña ita. Maluk haree-na'in televizaun GMN TV, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál maka Jesus Kristu hadomi. Saida mak ita bele foti iha loron juventude nasionál? Liuliu ba ha'u-nia belun, ha'u-nia kolega joven sira hotu. Ita rona ema dehan joven mak futuru ba nasaun. Joven forte, nasaun mós forte. Atu ita bele sai joven ne'ebé di'ak, sai joven ida ne'ebé forte ba ita-nia nasaun, joven ida ne'ebé futuru ita-nia nasaun nian. Nu'udar joven tenke buka uza tempu ho didi'ak. Tempu ne'ebé fó, uza didi'ak hodi aprende buat barak. Aprende buat ne'ebé loos, aprende buat ne'ebé di'ak. Iha tempu uza hodi aprende. Labele lakon tempu arbiru ba buat ne'ebé la folin. Tanba Maromak fó tempu mai ita, atu ita uza ho didi'ak, hodi hariku ita-nia an, hodi halo ita-nia an sai riku, atu ita bele lori ita-nia rain, ita-nia nasaun, no mós ita-nia família ne'ebé tau mós esperansa ba ita nu'udar joven. Tan ne'e ita buka atu kapasita ita-nia an ho matenek oioin. Atu nune'e matenek ne'ebé iha, ita bele fahe mós ba ema seluk. Ita buka atu ita hakaas an atu sai joven ida ne'ebé di'ak. Tanba ita kuandu la aprende buat barak, la kapasita ita-nia an ho buat oioin iha mundu, buat oioin iha ita-nia leet, lakohi aprende buat barak, ita bele hela iha ita-nia nasaun rasik, maibé mós ita bele sai atan ba ita-nia nasaun. Ou bele sai estranjeiru iha ita-nia rain rasik, kuandu ita la uza didi'ak tempu ne'ebé iha. Ne'e maka ema dehan joven esperansa ba futuru, ne'e buat ida ne'ebé ke di'ak. Buat ida ne'ebé ke forte tebetebes atu fanun ita. Fó korajen mai ita, katak ita sira-ne'e maka joven ida ne'ebé ke forte. Joven forte ne'e hatudu hosi nia atitude loroloron. Nia tenke hatene kuidadu nia an, valoriza moris, kuidadu mós ema seluk nia moris. Nia tenke hatene respeita ema seluk. Nia tenke hatene atu respeita mós na'i-ulun sira ou sira ne'ebé boot liu nia. Tan ne'e Maromak hakarak atu ita ida-idak iha ne'ebé de'it nu'udar joven, hatudu ita-nia an nu'udar joven ida ne'ebé foin-sa'e, joven ida ne'ebé iha forsa ida ne'ebé ke boot atu aprende buat barak iha ita-nia situasaun moris nian. Joven ne'ebé forte, joven ne'ebé hakarak hakaas an atu halo buat ne'ebé di'ak, ha'u hanoin Maromak mós sei la husik ita la'o mesak. Ita valoriza ema sira ne'ebé uluk ona, sira bá uluk ona ita. Ita-nia joven barak fakar sira-nia raan iha tempu ne'ebá, tan de'it atu ukun an. Saida maka ita bele halo ba sira? Ita valoriza sira-nia sakrifísiu, sira-nia mate, sira-nia raan ne'e, ho hahalok di'ak ne'ebé ita bele hatudu ba ita-nia maluk sira. Valoriza sira-nia sakrifísiu liuhosi hahalok di'ak ne'ebé ita bele halo. Esforsu an ba atu sai ema ne'ebé di'ak, sai joven ida ne'ebé di'ak, atu dezenvolve ita-nia rain. Tan ne'e ita hakaas an iha ne'ebé de'it, nu'udar joven, ha'u bolu ita-boot sira-nia atensaun hotu atu hatudu ita-nia an nu'udar joven ida ne'ebé di'ak. Joven ida ne'ebé ke prontu atu fó nia tempu hodi aprende, aprende no aprende. Keta haluha Maromak iha ita-nia moris. La haluha Maromak iha ita-nia moris, ita husu saida de'it Maromak sempre fó. Ita hakaas an atu halo saida de'it, Maromak sempre hatudu dalan. Ita hakaas an atu dezenvolve ita-nia rain, Maromak sempre hatudu dalan mai ita. Tan ne'e ita buka atu iha ne'ebé de'it, iha situasaun saida de'it, keta haluha Maromak iha moris, atu Maromak ne'ebé aas ne'e, nia sei la husik ita mesak, bainhira ita hakarak halo buat ne'ebé di'ak iha situasaun, iha tempu ne'ebé ita iha. Tan ne'e Jesus ohin reza ba ita, atu ita hamutuk. Reza ba ita, nu'udar joven, atu ita hotu hamutuk. Hamutuk atu halo buat ne'ebé di'ak. La'ós hamutuk atu estraga ema seluk. Maibé hamutuk atu lori buat ne'ebé di'ak, lori pás, lori dezenvolvimentu, lori hakmatek iha situasaun hotu ne'ebé ita iha ba. Tan ne'e, Sai joven, joven loloos, juventude, juventude loloos, labele hanesan ema dehan, ó juventude, maibé ó juventude, tanba estraga ema seluk. Tan ne'e ita buka hakaas sai juventude ida ne'ebé ke di'ak, atu ita fó ksolok ba Maromak, fó ksolok mós ba ema seluk.